Ô zwożani po godach, a skorzij Sylwestra. Wiycie, moje roztōmiyłe słuchocze, taki ajnfachowy czowiek jak jo, dwa razy we roku napoczyno medikować, napoczyno spōminać wszysko to, co już było, co sie mu przitrefiło, co ôstało kajsik tam hań we zadku i co sie ino we filipie metlo, kej we nocy niy poradzi tak na isto gryfnie nynać. To ci je zawdy przi geburstaku, ale i przi wiliji welegodōw i Nowego Roku. We tyn ci geburstak czowiek zno, miarkuje, że pizło mu razinku cołke 30, 50, 70 lot. Welegodōw już zaś i przi Sylwestrze przilazuje czowiek na to, iże już zaś ślecioł roczek, już zaś jedyn rok ôstoł na puklu, a przecia je tych nowych lot coroz myni. A czas napoczyno gzuć choby nojmoderniejszy fliger. Kej cowiek bōł jeszcze szpikolym, kolejne lata kulwitali sie, ciōngli musioł być dziod po słodach abo cuch po spodniokach. Za tym tyż czowiek blank niy spodzioł sie, kej mu ślecieli nojlepszejsze lata jego majoryństwa, a terocki ôstała mu ci ino dychawica, kej prōbuje dotrzimować kroku modym, kej chce im wydolić. Spōminajōm sie dzieckowe lata i świynty Mikołaj do kupy ze Dzieciōntkiym. Tyn Mikołaj to bōł richtig świynty, we biszopowym przyobleczeniu i ze srogachnōm tytōm, ze infułōm na gowie, a przilazowoł ci ku nōm dzieckōm ze Geszynkowa zawdy we 6 grudnia i ino 6 grudnia. I niy bōł to tyn stopierōński amerykański przeblykaniec podany na tego disneyowskigo cwerga ze tōm jego czerwono-biołōm cypelmycōm, kery krajzuje u nos terozki już ôd wszyskich świyntych i bydzie nos szterowoł aże do połowy lutego. Wrzeszczy, choby dziobła uwijoł. Ho, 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 ho! Ludkowie roztōmiyli, ku tymu wszandy idzie tyż ujrzyć Mikołaje ze cyckami. Widzioł to fto na świecie Mikołaj ze cyckami i we takij ci króciuśnij kieculce, iże idzie uwidzieć wnet blank sage pōłżytki. A we niykerych reklamach dziołcha lygo blank sago na szeslōngu ze czerwono-biołōm cypelmycōm na palicy, a ku tymu masyruje ci jōm chop Kasper, choby ze tego Muppet Show. A kej tak kuknōńć na niykere ino mamulki, to idzie przińć ô gowa. Przeca dzieckōm trza dać wszysko, co ino ône sie ôbzdajōm. Dać i wartko, coby mieli blank letke dzieciństwo, a mamulki mieli świynty pokōj. My za bajtli bajslowali betlejka ze papndekla, garnirowali ze datulkiym chojna, drugda była to jedla. Ani skorzij niy poradzili my sie doczkać na te dzieciōntko, kere nōm wrajżowało pod ta chojna gyszynki. I tak było kajsik aże do ôstatka lot 60. Niyskorzij pokozali sie ôszkliwce, kere nōm przepierali, iże nojważniyjszy dlō nos mo być ruski Dzied Moroz. Blank tyż podane tego amerykańskigo przeblikańca. I ta jejich Sniegoruczka, znaczy sie Snieżynka. A już we połowie 19. wieka pisoł nasz poeta Juliusz Słowacki we tym jego romanie Grōb Agamemnona take ci gryfne słōwecka. Polsko, lecz ciebie błyskotkami łudzą, pawiem narodów byłaś i papugą, a teraz jesteś służebnicą cudzą, choć wiem, że słowa nie zadrżą długo w sercu, gdzie nie potrwa myśl nawet godziny, mówię, bom smutny, bo sam pełen winy. Za tym czowiek przyszoł do lot, kej już i piyrszŏ, może drugŏ abo trzeciŏ lipsta już mioł i na gody wykludziōł sie do szwigerfatrōw. A tam tyż szykowne, rodne zwyki, niy take ci blank insze ôd naszych ślōnskich. I tyż jedla na nimocka farbistych glaskugli, wōnderkercōw, rachetli, papiyrzannych ketōw, szybło, lamyta, sroge farbiste szpice, bōmbōny, roztōmajte maszkyty dlŏ dziecek. Piec we kuchyni, kej ino napocznōł na ôdwieczek gasnōńć, posuło sie habinkōma, kere ôstali po wysztiglowaniu, po garnirowaniu wilijnyj jedli, coby bez cołko noc gryfnie wōniało. A we winklu srogij izby stawiało sie ôciepa słōmy ze srogij zocy i reszpektu dlŏ chleba, kery upiekło sie ze tego ôbieli. Tyż blank niy zważowało sie na to, coby było 12 abo 13 roztōmajtych zortōw warzyni, ale musioł być kaper parszczōny na maśle, musieli być makōwki, kōmpot i to niy ino ze samych suszōnych ucherek. A samo wilijnŏ wieczerza jeszcze niy tak do downa była ino przi świyckach i było sztram zakŏzane gŏdanie przi jodle. Wieczerzŏ napoczynało sie ôd rzykaniŏ ôjca, gospodŏrza, tela, co tymi ôblatami łōmali sie ôni blank przi inkszyj przileżytości. Na stole zawdy tyż ci bōł jedyn frajny talyrz na przidowek, ale niy, jak to terozki bele kaj roztomajte mōndroki tuplikōm do zbōnkanego, zapodzionego i głodnego wandrusa, rajzyndra, ale dlo samego Pōnbōczka. Bo tyż festnie ważnym zwykym było akuratne zasztrabowanie dźwiyrzy, coby bez jakisik cufal do cołkigo ôbyńściŏ niy wlazła, niy wryła sie bieda. Tyn zwyk pamiyntōm tyż ze ôsprowek starochorzowskigo pampōnia Erwina Cofałki. Pozdrowiōm go gryfnie, ô kerym żech sam już kejsi godoł. A kej już wszyjske sie genau naćkali, nojpiyrszy wstowoł ôd stoła nojstarszejszy czowiek we dōma, co już zaś było skuplowane ze powiarkōma ô gibkim ôdyńściu ze familiji abo i ze tego świata takigo cowieka. No ale chca sam zdziebko inkszego dopedzieć. Ôd starego piyrwy hnet we kożdyj familiji we Starym Chorzowie, a i sam tukej u mie na Pniokach, bōł kajsik, jakisik bergmōn hajer. I bez to tyż we tyj wilijnyj nocy, niyskorzij na drugi dziyń, strzelało sie, praskało sie takimi chałupowymi lojchtkuglami, petardōma, kere sie bajslowało ze roztomajtych blaszanynych biksōw, folowało sie karbidym, wlywało zdziebko wody i prask, prask, rōmbało sie ci tym kalichlorkiym na cołki karpyntel, czy to we Starym Chorzowie, czy sam u mie na Pniokach. Gruch ci bōł festelny ze tych karbidkowych biksōw, a i niyjednymu karlusowi coś tam uchlastło, cosik mu tam praskło, ale tym sie żodyn tak na isto blank niy tropiōł. Terozki to już je historyjŏ, bo wszandy idzie szafnōńć roztomajte placpatrōny, lebo lojchtkugle i insze gracki, ftore stopierōńsko strzelajōm i prask robiōm. Szykownie sie bero i chlyci, kej sie spōmino downe, niyroz barzij chudobne, prōżne nikej fojtowski miech po świyntym Morciny, ale nasze ślōnske gody, świynta jeszcze blank niy zbamōncōne bez te wszyjske telewizyjne erzace we mikołajowym ôbleczyniu, miasto farbistych, zowcitych, samtyjszych pastuszkōw ze larwami na fresach, dlo kerych zawdy znojdli sie we kożdyj chałpie jakesik maszkyty, futermojloki i piwno nolywka. I krōm krōla Heroda, dziobłōw abo śmiertki krajzowali tyż z nimi utopce, jak spōminoł mi kejsik we ôsprowce stary chorzowski pampōń Erwin Cofałka. Sōm beroł mi kejsik ô takim jednym utoplecu, ftory miyszkoł we takim rybniku we Sublu kole chałpy Cofałkowego bracika, a kery łamziōł furt i jednym ciyngym we blank czerwiōnym szaketliku, abo jeszcze za blank starego piyrwy żōł tyż wele chrozy, takij grubli, kaj zabajtli starochorzowske szpikole paśli krowy, cygi i podwieź do imyntu niy zapaskudzili tych rybnikōw ôd samego Węzłowca aże na Bederowiec. Tak tyż i nasze samtyjsze utopki sie potracili i kajsik zapodzioli. Gryfne te beranie, prowda? Bo zawdy godali, co Wilijo, po polsku Wigilia, to take przedświyńcie. Dziyń przodzi richticznych godōw, a mianowano tak ôd ślōnskij godki, ôd czuwanio, ôd wachowanio, bo przeca te ci downiejsze chrześcijany cołko noc skorzij Pōnbōczkowego narodzynio czuwali, wachowali i festnie rzykali, a jeszcze ku tymu richtig pościli. Zawdy po dziedzinach, po wsiach ludzie ze tych ôciepōw słōmy, pszeniczōnki lebo ryżowyj słōmy splotali take maluśke sznury, powrōsła i gzuli do sadu, do ôgroda, coby z nimi pobindować wszyjske ôbstowe strōmy, coby ci ône na wiesna fozłobodziły, podarzyły. Spōminołech sam ô 11, 12 abo i 13 warzyni, zortach jodła we Wilijo. Spōminołech ô wieczerzy, na kero skłodało sie pora roztomajtych warzyni, roztomajtych zortōw jodła. Już żech sam kejsik rzōndziōł, co u wsiowych ludzi, u prostych ludzi, to było siedym zortōw jodła. U siodłokōw, u fest zabranych bambrōw i szlachty, to już zaś dziewięć. A we pańskich, u tych nojważniejszych we Polsce ludzi, było jejich 11. I niy poradza spomiarkować, skany sie wziyno 12 lebo 13 warzyni. No ale niy byda sie sam terozki tym tropiōł, niy byda sam ô tym medikowoł, bo jeszcze mie napocznie palica targać, a to sie przeca niy werci. To ino teroźne Angibery to poradzili wypokopić i furt to tuplikujōm bele kaj i lecy kedy we roztomajtych telewizyjach i radiokach. Świąteczny czas, czas ôd Wiliji, ôd przijścia Dzieciōnteczka na tyn świat, aże do Trzech Krōli. To zawdy mianowali gody, lebo godne świynta. Ja, ja, te cołke dwa tydnie to byli gody. We ślōnskim, a i w polskim kalyndorzu te dwa tydnie, tyn czas fajrowaniŏ wandluje sie ôd pierōnym starego piyrwyj, ôd tych jeszcze czasōw starosłowiańskich, kej było to wszysko skuplowane ze takim kultym słōńca. I lata ery chrześcijōńskij rachowali sie ôd tego dnia, kej Pōn Jezusek przigludzioł sie, przyszoł na tyn światek. We tym dniu, we te Boże Narodzynie, binduje sie stare blank ze nowym. Przeto podług godki starodownych Słowianōw trefiajōm sie dwa gody. Ôd tego tyż wandluje sie miano piyrszego miesiōnca po tych godach, znaczy sie styczyń, mianowanie Bożego Narodzyniŏ godami. Niy byda sam tego dalszy eklerowoł, bo przeca napocznōł blank ôd czegoś inkszego, ôd naszyj tysknicy przi geburstaku i przi ôstatnich dniach roku. Wciepnã ino możno terozki, tak mi to wlazło do filipa i niy chce wyjś, jeszcze szykowniste sztrofki, zawdy wajołech, co niy poradza naszych ślōnskich sztrofek znoś, takigo grywcoka Marka Wacława Judyckiego, za kere erbnōł ci ôn bōł wyróżniynie na drugim regionalnym kōnkursie poetyckim we gwarze ślōnskij. Posuchejcie. Zawōniało karpfym we Wilijŏ. Piernik w mocce śliwki durch gōni. Mak w makōwkach tańcuje, siemionotka rajcuje, rek zagodoł, mrōczek przisnōł, a szczewiki w łobie szłapy ci mie cisnōm. Spod tisztucha sianko wystowo, staroryczko czeko gościa, talyrz stoi ze szupami, by dobrobyt bōł z nami, bez seskigo szczybnego w portmanieju, cołki roczek prōżno. Drzywko rośnie kole befeja świeckie, świecōm keby na niebie, janioł świsnōł krzidłami, załomotoł kulkami. Drodzy ludzie, boski cudzie, przodzi zaś niy było we izbie tak czysto. Dziś dzieciōntko z Bożyj swyj rynki dało wszyjskim fajne gyszynki, łeb na karku we potrzebie, życie z mojōm jak w niebie, dobre rady, żodnyj zwady, baba bydzie słodko wteda jak zista. Jezusicku miły błogosław, w trudne czasy kasa nōm poprow, jodła w gorku na stole, kulek w szransku na mole, żur z wędzōnkōm, schab z pieczōnkōm, a pod stołym połno kista durś piwa. Możno ftoś dziebko przełōnacył i niy tak genau sam tukej podług tego poety prześlabikowoł, ale napisali to tak, jak jŏ zawdy we radyjoku czytōm i godōm. Ojgyn z Pniokōw.